miyanggalbk tano a mapiya sangkoto a miyabasa a alongan. Manga oripn o Allah, so rangoto a manga taw a miyabasa a alongan na mbaradosa siran sa katharo. Miyabasa a alongan na pnopnon iran a dosa a kapangilaylay. Miyabasa a alongan na pnopnon iran so gawii iran a kapamamakin'g sa dosa. Miyabasa a alongan na pnopnon iran so gawii iran a kapamimikiran sa haram. Giyanan, manga oripn o Allah, aya maana niyan na kambali ko oras. Pd pn sa giyangkoto kambali tano ko manga oras tano na so kapipikira tano ko kakitalmbr tano kapatay. So taw na igira lalalayon iyan sa pamikiran iyan so kakitalmbr o kapatay, odi matay ko kapitapita na italng ka taw ko Allah, odi sii ta matay ko kagabigabi. Na odi ta matay ko kagabigabi, na di ta makasisigurado o kisampay ta ko kapitapita. Na giyanan i miyakapiyapiya a manosiya a khakopitan iyan a datar anan, sabap sa da i pagonganan a rowar sa da kailangan a oras iyan. Giyanan, so Allah subhanahu wa ta'ala na minipangosiyat iyan rktano a giyangkoto a di tano pnayawn i maoro tano kapatay, na aya tano kapaniskay sa kiyatharoa niyan on sa Qur'an, sa Suratul Mu'minun, ayat a ika-99, "Hatta idha jaa ahadahumul mawt, qala rabbi irji'un, la'alli a'malu salihan fima tarakt." Manga oripn o Allah, di so di di kadowa mapnggolawla. Aya maana niyan na pitharo o Allah, taman sa anda i kapakatalingoma o kapatay ko isa kiran, na tharoon iyan a, "Ya Allah, na pakaptowa ako ngka sa doniya." Allahu Akbar. Tonaa i maana oto? Aya niyan ptharo a pakaptowa ako ngka sa doniya, sangkoto a kapmblago niyan ago so badan a kiyokom iyan a ginawa niyan a di makaririparado. Kiyokom iyan a ginawa niyan a sii ron miyamig ko marata. Na kaganatan iyan so doniya sa marata a kaganat. So aya pitharo iyan na tig iyan a, "Rabbi irji'un." Ya Allah, na pakaptowa ako ngka. Anda ka pakaptowa na sii ko pamilya niyan. Anda pakaptowa a ppangnin iyan ko Allah sii ko tamok iyan. Anda pakaptowa a ppangnin iyan ko Allah sii ko manga ginawai niyan. La ilaha illallah. Ino oto pto, "La'alli a'malu salihan." Ka o ba kalokalo a tig iyan na makapagamal ako sa manga pipiya a amal sii ko nganin a miniganat akn. Giyanan, manga oripn o Allah, i manga taw a da iran osara so oras iran na kagiya pakaoma so kapatay, na aya minisadaw iran na pakaptowa ako ngka sa doniya, ya Allah. Oway, na so Allah na simbag iyan na tig iyan ka di iran di makapto sa doniya. Kalla, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Di mapnggolawla, tig o Allah. Di pmamakin'gn o Allah a giyangkanan a pangnin iyan ko Allah. Kolog dn ko kobor iyan. Sa dayon sa kabangkita ko doniya. Giyanan, manga oripn o Allah, i isa nan a aya mitotoro anan na pmbaliyan tano dn so oras imanto. Pmamakot tano dn mamagamal imanto. Di tano nayawn a maoro tano kapatay. Miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Akthiru min dhikri hadimil ladhdhat." Pakandakdakla niyo so di iyo di katadntadmi ko kapatay. Pakandakdakla niyo. Maana niyan, a di kano pkhasmo sangkoto a di niyo ron di kandirogoda ko kakitalmbr o kapatay, ko kapita kagabi. Di tano di mandirogod so sakratul maut. Di tano di mandirogod so kakhaslt rktano ko kobor, a kakhatotopi rktano sangkoto a kobor. Kobor a malibotng. Kobor a masimpit. Kobor a ndodon dn so manga paoldod na pbagibagi iran so manga badan tano. La ilaha illallah. Manosiya langon a manga lalambo a pangnngkn ko doniya na pithakamaran iyan. Na kagiya mambo a maroseng ko kobor, na tanto a kiyababayaan o manga paoldod ko kobor. Sabap sa kagiya skaniyan na mimbaloy so lawas iyan a vitamin o manga paoldod. Sabap sa ko matatago sa doniya, na langon a mapiya i taam a pangnngkn, na aya niyan piyanabnaran, na apiya da a amal iyan, na miyaroseng sangkoto a kobor, na piyamagagaw o manga paoldod. Kiya so tig iran a pisasakoyaan o manga paoldod. Piyamagoragisaan iran antaa i mala a makan iyan ko pito lapis a badan iyan. La ilaha illallah. Giyanan, o katatadmi ngka oto, na makapnisakay ka ko kapogosara ngka ko oras ka. Tomo ba ka dn di makasambayang, di sa ba ka totorog. Tomo ba ka dn di makapanasbih, pakabatiya sa Qur'an, di sa ba ka di makambakas. Tomo ba ka dn, aya maana niyan, na di makatawbat sii ko Allah, di sa ba ka di makatsismis, aya maana niyan, na makatermo, makatero sa miyakadakdakl a katero a manga ribat. Giyanan manga oripn o Allah i manga okit a kapkosara tano ko oras tano. So Allah subhanahu wa ta'ala na miyailay niyan sa miyatero iyan sa Suratu Qaf. Wa ja'at sakratul mawti bil haqq. Dhalika ma kunta minhu tahid. Aya maana niyan na miyakatalingoma so sakratul mawt na minitalingoma niyan so bnar. Antonaa a bnar? Antonaa i minitalingoma o sakratul mawt a bnar? Wa ja'at sakratul mawti bil haqq. Miyakatalingoma, minitalingoma o sakratul mawt so bnar. Antonaa i minitalingoma niyan a bnar? Minitalingoma niyan a bnar na so kabobnar o kanggnati ngka ko pamilya ngka. So kabobnar o kanggnati ngka ko tamok ka. So kabobnar o kanggnati ngka ko walay ngka sa di ka on dn pkakasoy sa dayon sa dayon. So kabobnar o kapakapmblag iyo a dardopa. Bnar a minitalingoma o malakul mawt so kapakapnggnata o badan ago so niyawa. Bnar a minitalingoma o malakul mawt a kiyatamanan dn so doniya ka. Da dn a oras a pagosarn ka, pmakotan ka. Bnar a kiyatamanan dn so oras ka na khaposn ka dn sii ko kobor. Giyanan i bnar a pitharo o Allah. Dhalika ma kunta minhu tahid. A giyanan so di ngka di pphalagoyan. Allahu Akbar. Na samanoto na pagosarn tano so oras sa da pn kapakatalingoma o sakratul mawt. Miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, sa Suratul Hashr. Isa a kapkosara tano ko oras, di tano di evaluation, aya maana niyan na di tano di pmbthadan tano sa computation, di tano di pamagitongan a ginawa tano. Ginawa ko na ikadakl dn a miyapagamal ka. Allahu Akbar. Ginawa ko so lima a rokon o Islam na miyapakatindg ka. So nem rokon a rokon o iman na palaya ngka dn oto, aya maana niyan na miyapakamoyan. Ginawa ko, anda ka matataman imanto? Pira dn i miyapagamal ka a minipamakawit ka sii sa alongan a maori? Giyanan. Na amay sangkoto a di ngka on di kapamagitonga, na giyangkoto a pkhatagoan ka dn sa panagontaman sa di ngka di kapanisakay magamal, na go so di ngka di kapamakot sa kapagosara ngka ko oras ka. Giyanan. Pitharo o Allah sii sa Qur'an, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ya ayyuhalladhina amanu. Hay so miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah. Anda kalkn iyo so Allah, na aya maana niyan na pmakot tano mamagamal. Pmakot tano ko langowan o okit ko kikalkn ko Allah. Kanggolawla ko inisogo iyan ago so, aya maana niyan na kibgakn sii ko inisapar iyan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Na oriyan oto na ilaya o ginawa o antonaa i minipamakawit iyan sii ko mapita iyan. Aya maana niyan na pamagitongan o ginawa ay taman a minipamakawit iyan sa alongan a maori. Ay taman a miyanggalbk iyan a manga amal iyan a maploto iyan sa alongan a maori. Allahu Akbar. Katawan tano oto manga ginawa tano, manga oripn o Allah. Giyanan. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Na ilaya o ginawa so nganin-nganin a minipamakawit iyan sii ko mapita iyan. Na piyakaoriyan on man o Allah a tig iyan a kalkn iyo dn so Allah. Aya maana ini, na oriyan o kapamagitong ka, na aya maana pakaori ngka on na panisakay ka dn. Panisakay ka dn ko langon o panonowatan ka sii ko Allah. Langon o da nga mipromasay sii ko kapsimba ngka ko Allah, nago so kapnimo ka sa amal ka a manga pipiya. Innallaha khabirun bima ta'malun. Mataan a so Allah na katitikayan iyan, odi na katawan iyan so nganin-nganin a di niyo di nggalbkn. Piyakaoriyan on o Allah. Inisompat on o Allah. Wala takunu kalladhina nasullah. O ba niyo sowa so manga taw a linipatan iran so Allah. Allahu Akbar. Manga taw a linipatan iran so Allah. Linipatan iran so simba iran ko Allah. Linipatan iran so manga sambayang iran. Linipatan iran so manga diyakat iran. Linipatan iran so di iran di kapodipodiya ko Allah. Na ino mambo ka so Allah na piyakilipatan iyan kiran so manga ginawa iran. Aya maana niyan na inibolog iyan siran dn ko manga galbk iran. Na kiyalipatan iran na ginawa iran a pkhapopos dn so omor iran. Na da dn a miyapasad iran a rowar sangkoto a kandiyalomaya. Rowar sangkoto a kasasawit iran ko doniya. Rowar sa giyangkoto a kapangarasi, nago so kapraskal sa giyangkaya doniya. Taman sa miyaoros iran o kapatay, na da dn a miyapasad iran a manga pipiya iran. Giyanan. Pd pn sa giyangkoto a kapmakot tano ko kapagosara tano ko oras tano na pnanggilaan tano angkaya kapphawala. Giyangkaya kapphawala na o poon tano san so ramig na miyatotong iyan so oras tano. Itano anan na aya maana niyan na baloy na galbk. Tharoon tano so bnar, na matharo tano so bnar, na aya maana ini na miyatimo dn ko manga taw. Aya miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Mataan-mataan a ska na di ngka khatoro so kiyababayaan ka. Di ngka khatoro so taw a kiyababayaan ka a katoroan ka. Walakinnallaha yahdi man yasha. Oway na mataan a so Allah na aya toroon iyan na so khababayaan iyan a katoroan iyan on. Aya maana niyan na kna ba ska i pphanoro. Kna ba ska i pmbgay sa toroan ka so Allah. Di ngka khatgl so dadadagn o Allah o ba ngka matoro taman sa di toroon o Allah. Na so Rasulullah, na aya taman a kiyasogoon o Allah na tig iyan a, "Wa ma alayka illa al-balagh." Da inipaliyogat rka a rowar ko kapanampay. So, miyanampay so Rasul sallallahu alaihi wasallam na piyakataman iyan. Na apiya si, miyatoon a manga dadasg iyan a da iran paratiyaya so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Datar o aya maana niyan na Abu Lahab, Abu Jahl. Na taman sa miyada siran ko doniya na da iran paratiyaya so Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, o aya maana ini na giyangkaya kapphawala na malo tano ai tagoan sa limitado. Manga oripn o Allah. Ibgay tano anan sii ko manga dibiter. Ibgay tano anan sii ko manga poporo i ilmo. Di siran di, aya maana niyan na mamagomponga sangkoto a kapphakamoyan o bnar. Na kagiya giyoto na patot a manggalbk iran. Ka kagiya piyagiskolaan iran oto. Datar o manga doktor a di siran i mamagomponga sa antaa i makabolong sangkaya virus imanto sangkaya masa. Na ibgay tano kiran oto a kapasang. Ogaid na di tano pn pphawala o antaa i mapasang i kabolong sa virus. Kna ba tano oto piyagiskolaan. Ibgay tano oto ko manga doktor na sa pkabnar kiran, ron promba pamikiran o madakl a taw ago so gobyerno, na khatanto niyan angkoto a kababnar angkoto a bolong iyan, a khabolongan iyan angkaya virus. Na ron tano mono oto. O sa manaya, manga oripn o Allah, na ibgay tano so kapphawala ko agama ko miyamaganado na manga poporo on i ilmo. Na sktano a manga bobon i ilmo, na pphagarot tano dn sa kapsimba tano ko Allah. Pphagarot tano dn mamatiya sa Qur'an, pphagarot tano dn manambayang, pphagarot tano dn sasadka, pphagarot tano dn dada'wa. So langon a khagaga tano ron. Na ino ka pnggmaw bo so bnar. Maw bo so bnar, manga oripn o Allah. Ka kagiya imanto na, aya maana niyan na tomatanod so madakl a taw sa giyangkoto a di kapamagomponga o manga ulama tano sii ko kapakamoyan o bnar. Na insha Allah, na giyoto dn i kowaan tano. Pakowa tano so kapphawala sktano a manga bobo i ilmo. Na ino, insha Allah, na pkhailay tano so tindg o manga ulama tano. Datar a sii sa giyangkaya masa, mala oto so pamamakin'gan na go so pangilaylayan sa kiyaadn a giyangkaya, aya maana niyan na social media. Na antonaa ini na miyakarayarayag a kapkhatoona tano sii ko bnar ko tindg o manga ulama tano. Aya mataan na so skami ron, manga goro niyo, na aya wasiyat ami rkano, na pagilayan niyo dn anan ko manga ulama iyo, manga goro niyo, a giyangkanan a di kapamagombonga sii ko bnar sii ko agama tano, agama Islam. Ka khatokawan iyo dn sa magaan so ribat ago so bnar. Aya osto na giyangkoto a manga goro tano a miyangaoona, inipagintaw iran so kaisaisa. Inipagintaw iran so linang, paratiyaya. Antonaa ini ba na inipromasa iran ko kiyapaganada iran on. Na di tano siran oto pgpdn, kagiya o ba pkhaboringi so panagontaman iran. Na ikadowa na di makataasar ko madakl a taw. A giyangkoto a manga goro tano, manga miyangaoona, datar i Goro Alim, Giyangkoto a si Guro Alim na miyaona miyaori a manga ulama sii sa giyangkaya ingd tano na miyabantog iran a giyangkoto a rarad iyan sii ko kanda'wa. Giyangkanan na pimaana niyan sa basa Iranon, Qur'an, na taman imanto na aya pogosar angkaya manga ulama tano, na skaniyan na miyalolosolos skaniyan a Salafi. Giyangkaya si Sheikh Ahmad Bashir, na so tig iran a mimbabalay sa miyakadakdakl a alim, na katawan tano so kinipagintaw niyan sii sa giyangkaya agama Islam, inipamangndao niyan on na datar oto mambo. Skaniyan na pitharo o manga wata iyan, langon a wata niyan a manga ulama, skaniyan na Salafi. Datar mambo i giyangkoto a guro tano a si Alim Abdul Aziz Mimbantas, na skaniyan na so dn so manga wata iyan a imisaksi sii ko tindg iyan ko kababaloy niyan a Salafiyah, nago giyangkoto a manga pd a manga guro tano, samporna ki Doktor Mahid Mutilan, miniparonaya tano ko kiyabaloy niyan a nakoda tano ko kapagingat kan gobyerno, nago olowan sii ko kanda'wa sii sangkaya ingd a Pilipinas. Na skaniyan na langon a lomilintod a manga ulama imanto na mitataro siran sa skaniyan na Salafiyah. Na sabap san manga oripn o Allah, na so kapphawala na di tanto tano roo a mabibad. Ibgay tano oto ko manga expert sii sa giyangkaya maana niyan na kapagarada ko agama tano a agama Islam. Miyaaloy o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko isa ko manga hadith iyan, pinirniwan iyan so di makipphawala. Na kiyatharoa niyan on, "Ana za'imun bi baytin fi rabadil jannah liman tarakal mira wa in kana muhiqqan." Sakn a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam na inako akn a makataros dn so taw ko palasyo. Palasyo sii ko, aya maana niyan na lmba ko sorga. Amay ka skaniyan na palagoyan iyan so kapakindadampawa, nago so kapakimbabanginginga, na odi na kapakipphawala, apiya skaniyan matatago sii ko bnar. Giyanan manga oripn o Allah. Go miyaaloy pn o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ma dalla qawmun ba'da huda kanu alaihi illa utul jadal." Da a tig iyan a kiyadalg o manga taw ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o ontol a rowar sa miyabimban siran sii ko kapphawala. Sabap san manga oripn o Allah, na giyangkanan a romank tano, romank tano ko kapphagintaw tano sa sasakoya tano bo i mamagamal, na taro sa pangnin tano ko Allah a pakadagn o Allah so da'wa o manga ulama a aya ipphnolon iran na so dn so pinggolawla o Rasul, nago so manga sahaba o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pd san manga oripn o Allah, di tano di kambali ko oras, na giyangkoto a kapaganad tano sa ilmo. So aya maana niyan na osaran tano sa mala a oras so kapaganada tano ko ilmo sii ko agama. Sa sowasowa tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i miyamakalay a arga posaran ko oras angkanan a katao. Sabap sa so katao na Allahu Akbar. Giyanan i gonsi o langowan o ipakasorga. Gonsi o sambayang. Gonsi o nai haji. Gonsi o powasa. Gonsi o sadka. Gonsi o, aya maana niyan na jihad. Gonsi o langowan a pirikirikaban o kapagagama na aya gonsi iyan na so ilmo. Na so kaosar tano san a oras, na giyanan i miyakalpn, pn da timbangan iyan ko a manga amal tano sii sa alongan a maori. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sadn sa taw a mokit sii ko lalan sa pantag sa pgnadn iyan so ilmo, maana so ilmo ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, na pakalbodlbodan o Allah ko lalan a isold sa sorga. Giyanan, manga oripn o Allah. Ko miyaaloy niyan pn a tig iyan a, "Man mata fi talabil ilmi faqad mata shahida." Sadn sa taw a mapantag a kapatay ko kapphgnadn iyan sii ko agama o Allah, na miyatay skaniyan a shahid. Miyatay skaniyan a shahid. Na katawan tano so manga shahid a siran i ko na makasold ko sorga. Manga oripn o Allah, pd pn sa pagosaran tano ko manga oras tano na giyangkanan a kaosara tano ko manga oras tano pipiya, na giyangkanan a di rktano kabablagi sangkoto a jadwal. Aya maana niyan na pnjadwal tano. Antonaa oto? Isorat tano, idaptar tano so schedule tano man mapita. A kataya so ipsambayang akn on. Ibarat na miyaoma so alas 4 na pagnaw ako saya. Pagnaw ako sangkai alas 4, na psambayang ako sa sonat, na psambayang ako ron sa sobo, na oriyan oto na pnasbih ako, oriyan oto na amay ko 6:30, na psambayang ako sa salatul duha. Na oriyan oto na aya maana niyan na pmomolaan ako, odi na pninindaan, odi na pgopisina, odi na, aya maana niyan na onta kami pita na so manga galbk ka sii ko kakawiyagan. Datar oto. Na amay ko ploor na alas 11:30 na pninimo ako, antonaa ini ba na pgaliglado ako ko wakto a lohor. Pagbangan na miyakabala ka sambayang. Na taros a makasambayang ka na batiya ka sa Qur'an a di mati. Na amay ko alaona na magoto ka. Na amay ko mapasad na pnabsabt ka on makatorog sa maito. Na amay ko da pn pagasar na giyoto, giyanan i ptharoon a jadwal al-yawmiyya. Aya maana niyan na mbaling ka oto a giyangkoto a oman i manga oras a simba, manga oras a torog, manga oras a kawiyagan, manga oras a indka ka, giyanan i kakhaosaran ka piyapiya sii ko oras ka, odi na omor ka inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Di niyo kalipati a kailangan tano sa giyangkoto a aya maana niyan na pphamokaw a warning. Giyangkoto a tig iran a alarm. Na pkaalarman ka so relos ka, pkaalarman ka so cellphone ka, nganin a pkhapokaw sii sangkoto a manga wakto a tatndoon ka, ipgamal ka, ipningkawiyagn ka, na kono oto a schedule ka. So, aya maana ini, na miyakalbod imanto ka so cellphone ka na pkhapokaw ka niyan. So relos ka na pkhapokaw ka niyan. So karoma ngka, so wata ka na pkhapokaw ka niyan. Da dn imanto a ba ngka, antonaa ini ba na rason sa di ngka kapkanawi ko manga schedule ka. So, ano katoon ka, pakalarm iyan so relos iyan, na pokaw o relos iyan, na piyagnowan iyan, na antonaa ini ba na pimotan iyan so relos iyan. Pimotan iyan so cellphone iyan. In-off iyan so cellphone iyan, odi na piyaka-silent iyan so cellphone iyan. Sa manoto na antonaa onon, da ka makaato ko galbk ka. Da ka makaato ko ondoyondoy rka o shaytan. Antonaa i kapakanggay bo na angkoto a kasangkapan ka, ka kagiya di nga bo di sopakn ka bo so inisogo ka on. Sabap san, manga oripn o Allah, na giyanan i kapagosara tano ko manga oras, na aya samporna iyan a pagakiran akn sii, na so kapagosara tano ko manga oras, na isa a okit iyan na makipnggiginawai tano ko manga taw a mala kiran i arga so oras. Kakatdn iran so oras iran. Di iran di panimoon so manga galbk a manga pipiya, na di ptoon so oras iran ko galbk iran, na makiplayok tano kiran, makipagapda tano kiran, ka giyoto i kapkawiyat iran rktano sa di tano mambo di kabaloy ko manga oras tano. Manga oripn o Allah, pamangnin iyo ko Allah a giyangkaya biyanding tano sii na kababayaan o Allah, na go makanggay rktano a gona ko doniya tano, na go so alongan tano a maori. Na pamangni ako rkano sa maap, o ba dn miyatharo akn antonaa ini ba na miyaribat, na rilaan ako o Allah, na go pangnin akn ko Allah a di niyo minggolalan, na go kalipatan iyo. O na miyatharo akn sii a bnar, na pangnin ko ko Allah a pakambarakat niyan rkano, na go sii rakn. Sapsalam akn skano langon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.